بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. Вай Исра суратан тафсир деш дара. 67-гӀа аят тӀехь сецира вай. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: «وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه». Шайга цхьа хало еанчу хенахь, оцу хӀорда тӀе хевшина, хӀорда кеман тӀе шу дӀагӀучу хенахь, шайна тӀе цхьа бала боьссича, оцу хӀордо шу дӀасастоха долийча, цхьа хало, бала шайна тӀе бианчу хенахь, хӀорда чохь. «ضل من تدعون إلا إياه». Шаьш цул хьалха АллахӀ воцуш кхечунна кхойкхуш, кхечунна Ӏибадат деш болуш болу нах, шаьш кхинаш шай-шай дело я бицло я, АллахӀ бен, АллахӀ воцург кхиберш бицлора шуна. Яъни, ширкаш деш хила болуш болу нах, мушрик нах, цара АллахӀца кхин а шайн делошна Ӏибадат деш хилла цара, паргӀатонехь. Амма хало тӀееанчу хенахь цара Ӏибадат дар ца хилла, АллахӀ вац бохуш деш ца хилла цара. АллахӀ ву оцу нахана Ӏибадат до шаьш бохуш. АллахӀана герга хуьлуш, цаьргахула иштта Ӏибадат до шаьш бохуш. ТӀаккха и хало тӀееанчу хенахь, и мел долуш долу хӀума Ӏадда а дуьтий, цӀенна АллахӀе доьхуш, АллахӀе кхойкхуш хилла цара. Амма «فلما نجاكم إلى البر أعرضتم», шу хӀорда йисте кхача латта тӀе шу даьхча, дӀадоьрзу шу, боху АллахӀ Дала. АллахӀа шу кӀелхьардаьхча, аша доӀа а дина, шу доӀина Дала жоп делла, шу кӀелхьардаьхча, дӀадоьрзу шу. АллахӀе, цӀенна АллахӀе дехарх дӀабоьрзу уьш. «وكان الإنسان كفورا». АллахӀа боху, адам ма дан ма ду, АллахӀ Дала дина долуш долчу ниӀматана пусар ца деш. АллахӀа шена делла долуш долчу диканна хам ца беш ма ду адам. Керстанал деш ма ду иза боху кхузахь. Иза Дала шена дина долуш долчу диканна, Дала шена дина долуш долчу ниӀматана пусар деш, хам беш дац адам. ТӀаккха хӀокху аяташна, хӀокхунах тера кхин аяташ ду, Ӏелам нах олу, цхьаболуш болу Ӏелам нах, иза тахана болуш болчу наха деш долуш долу ширк чӀогӀа ваха ду олу цу замангахь болуш болчу наха дина долуш долу ширкал. ХӀунда аьлча цу замангахь шайна тӀе хало, бала боьссинчохь цӀенна АллахӀе доӀа деш хилла цара, АллахӀана Ӏибадат деш хилла цара. Тахана цхьаболуш болу нах мел хало тӀееанчохь кхин а чӀогӀа ваха ширкаш дан буьйлало уьш. АллахӀ воцчуьнга кхайкха буьйлало уьш. Массо а бес-бесара цӀераш йохуш, бес-бесара устазашка кхойкхуш, Делаца накъост во оцу наха. Халонехь а во, аттонехь а во. Цу хенахь болуш болу мушрик нах, цара АллахӀе доьхуш хилла хало тӀееанчу хенахь. ТӀаккха боху АллахӀа: «أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر؟» Шу маьрша ду теша, боху Дала, хӀай нах, шу маьрша хили теша, аша АллахӀ Дала шайна дина долуш долу ниӀматан шукур ца дина, АллахӀ Дала шаьш кӀелхьардаьхна, оцу хӀорда йисте латтана тӀе шу даьхча, и латта букъа, и латта хӀорда йистехь долуш долу, хӀорда йисте, иза Дала чу йохуьйтур яц аьлла маьрша хеташ ду теша шу? ХӀорда чуьра-м кӀелхьардевлира вай хӀорда буха дахарх. Латта тӀе даьлча, латта чугӀур дац моьтту шуна. ХӀунда аьлча и хӀорда ласто ницкъ кхаьчна волуш волу АллахӀа, и латта а ласто а, и латта а буха дахийта а ницкъ кхочуш ма ву иза. Шу ткъа маьрша ду, боху Дала, и латта АллахӀ Дала оцу хӀорда чуьра шу хьа а девлла, оцу латта тӀе девлча, и латта шайн лаьтта буха дохуьйтур дац аьлла хета те шуна? «أو يرسل عليكم حاصبا», я шуна стигалара тӀулгаш тухуш, АллахӀ Дала шу хӀаллакдеш тӀулгаш тухур дац аьлла маьрша ду теша шу, Лут къоман ма-тоххара? «ثم لا تجدوا لكم وكيلا». Цул тӀаьхьа шуна карор ма вац шен Ӏазап шух юхатухуш, шуна гӀо дан стаг, боху Дала. АллахӀан Ӏазапаха уьш кӀелхьарбаха стаг карор ма вац шуна, ша шуна и Ӏазап тӀедоссочу хенахь. Валлаху аӀлам. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. أم أمنتم, шу паргӀатонехь я шу маьрша ду те, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, иштта хӀокху аятангахьа, шу маршонехь ду аьлла хета техьа шуна, أن يعيدكم فيه تارة أخرى, шу АллахӀ субхьанаху ва таӀала кӀелхьардаьхначул тӀаьхьа, дуьххьара шу оцу и хӀорд, шу оцу хӀордкеман тӀехь дӀадоьдуш долуш, и мехаш хьала а девлла, тӀаккха и тулгӀенаш дуьйхьна шу и хӀордкема ловзо даьккхинчу хенахьа, цул тӀаьхьа шу Дала, шу кхера а делла, АллахӀ, веккъа цхьана АллахӀе субхьанаху ва таӀала, цӀена АллахӀе шу деха дуьйла а делла, Дала шу кӀелхьардаьккхинчул тӀаьхьа юха шу и шайн керсталла лело дуьйладелча, юха цул тӀаьхьа шу, цул тӀаьхьа шу юха оцу хӀордкеман тӀе хаа ма дезий, тӀаккха шу юххул а Дала кӀелхьардаккхар ду аьлла, шаьш оцунах дуьйхьна оцу тешна ду техьа шу? Я цунаха, масалана, шайна и хӀума тӀедогӀур дац аьлла, тешамехь ду техьа шу, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. فيرسل عليكم قاصفا من الريح. Шуна моьттехь тӀаккха, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, иштта шу шолгӀа а Дала кӀелхьара а даьккхина, масалана, шуна юха а и мох хьала а айбина, шу и хӀордкема, оцу хӀордкема тӀехь долуш долу и гӀуркхаш кегга а деш, шу оцу хин буха дахийтина шайн оцу хӀордкеманца, цунах маьрша ду моьттехь шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فيغرقكم بما كفرتم. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала шу оцу хин буха дохуьйтур ма ду, аша и дина долу керсталла бахьана долуш. Шуьгара и керсталла далар бахьана долуша, билггала шаьш АллахӀ субхьанаху ва таӀала цкъа оцу баланах хьалхадаьккхинчул тӀаьхьа, шайна иза хиъначул тӀаьхьа шуна, АллахӀе дехча, АллахӀ жоп луш вуй, шега цхьаьнгга бен декъе хьакъ доцуш воций, и кхерам тӀебеанчу хенахь муххале а дуьйхьна шу веккъа цхьана АллахӀе кхойкхуш хилча, юха а шайна и паргӀато, юха а шу Дала, аша цул тӀаьхьа и керсталла шу лело дуьйладелча, и зулам дан шу дуьйладелча, доккха хила долу зулам ду-кх иза, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дар. Юха а шаьш кӀелхьардоккхуьйту моьттуш ду техьа шу, АллахӀа шуна хин буха дохуьйтур ма ду шу и хӀордкема доха а дина. Оцу хӀорда тӀехь хьалаболуш болу и мох, оцу мохо дуьйхьна, тулгӀенаш дуьйхьна хьалайой, и хӀордкема ловзадоккхий, оцу тӀера и гӀуркхаш кегдой, хин буха дохуьйтур ма ду шу АллахӀа, шу хӀордкеманца, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. Цул тӀаьхьа, иштта и хьал ша шуна динчул тӀаьхьа, АллахӀа боху, шуна шайна гӀо дан цхьа а карор вац шуна, я шайна ша и шуна тӀаьхьа, и шуна хьакъ долуш, и дина долу Ӏазап бахьана долуша, шайна бекхам бан цхьа а хир вац шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. АллахӀ ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. АллахӀа боху субхьанаху ва таӀала, ша Адам берана, яъни Адам, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьена, ша царна лерам бина-кх боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. И лерам муха бина? Кхидолу хьайбанаш хьакъастош. Масалан, адам а шайн шина кога тӀехьа нисса дӀадоьду иза. Нисса кога баьккхина дӀадовлуш ду адам. Адам а шайн куьйга хьа а оьцуш, яам яалуш ду иза. ТӀаккха адамана зене дерг а, пайде дерг а къастало, са гуш ду адам, хезаш ду адам. Хьекъал делла цунна АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Оцу и ша долуш долу, и хӀуманаш даларца АллахӀа субхьанаху ва таӀала шайн кхидолу халкъана тӀехьа лерам бина шуна боху, Адаме тӀаьхьена. Яъни адамашна АллахӀа бина лерам бу иза. وحملناهم في البر والبحر. Иштта АллахӀа субхьанаху ва таӀала шуна хӀокху латтана тӀехьа, хӀорда тӀехьа дӀасалела аьтту ма бина шу. латтана тӀехь, масалан, говран тӀехь хуьлийла иза, я терчаш тӀехь хуьлийла иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шуна дӀасалела аьтто бина ша боху, хӀорда тӀехь, оцу хӀордкеман чохь, хӀордкеман чохь и хӀордкема дӀадохуьйтуш верг, и хӀордкема тӀехь лелош верг АллахӀ ма ву субхьанаху ва таӀала. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна хӀокху латтана тӀехь, хӀорда тӀехь дӀасалела, дӀасадаха аьтто бина ша шуна боху. «Ва разакънахум минат таййибат». Иштта дика хилла долу рицкъ делла ша шуна боху АллахӀа. Дика хилла долу рицкъ, иза, масалан, Ӏеламнаха ма-аллара, шурех хьадолуш долу рицкъ хуьлийла иза. Я жижиг, я кхин йолуш йолу, масалан, стоьмаш, иштта тайп-тайпана долуш долу, и хаза хилла долу, мерза долуш долу рицкъ делла ша шуна АллахӀа. Амма кхин йолу, масалан, АллахӀе халкъа, кхин долу халкъаша, царна ма ца делла иза АллахӀа. Адамашна делла, адамашна, ша кхоьллина долу адамашна лерам беш царна АллахӀ субхьанаху ва таӀала иштта дика хилла долу, цӀена хилла долу рицкъ делла царна. «Ва фаддалнахум Ӏала касирин мимман халакъна тафдила». Ша кхоьллина болчарна, шайн кхолламашха, тайп-тайпана долуш шайн кхолламашха, церах дукхах болуш болу оцу кхолламашна тӀехь царна, уьш хьала а бина хьуна ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Яъни церан лерам чӀогӀа бина ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀокху аятана, цунна шархь дечу хенахь, тафсир дечу хенахь ма-аллара, Адам-пайхамар тӀаьхье АллахӀе ша мел долуш долу халкъалла гӀолехь лоруш бу уьш, лераме лоруш бу уьш. Цхьаболчара аьлла, хьатта малайкашалла, лераме лорур бу уьш аьлла. Делахь а, малайкаш тӀехь а, Ӏеламнаха цу тӀехь а хилпало йолуш хӀума ду, иза разногласие йолуш хӀума ду, малайкашла гӀолехь ду адамаш я дац аьлла. ТӀаккха цхьадолу хьадисаш, шайн иснад цхьайолчу жима гӀийла делахь а, тафсирангахь болу Ӏеламнаха хьадала доккху и хьадисаш. АллахӀ, масалан, церах цхьаъ ду, оцу хьадисашха АллахӀ субхьанаху ва таӀала адамаш кхоьллинчу хенахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала адамаш, иза хьадис, Джабир ибн ӀабдуллахӀ дийцина хьадисангахь, АллахӀа, Адама цунна тӀаьхье кхоьллинчул тӀаьхьа, яъни адамаш кхоьллинчул тӀаьхьа малайкаш аьлла боху, хӀай тхан Дела аьлла. Ахьа адамаш кхоьллина-кх, яъкулуна ва яшрабуна ва янкихьун, яа а юуш, мала а молуш, никахь а деш, яъни, стегарш, масалан, зударий а балош, иштта оццул лерам бина-кх ахьа царна. ФаджӀал лахумуд-дунья ва ланал ахира. ХӀара дуьне царна а дити, тхуна эхарт лохьа аьлла боху малайкаш. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша, ла аджӀалу ман халакътуху бияди ва нафахту фихи мин рухӀи каман къулту лаху кун фаякун. Ша, и адам ма, ша шайн куьйга кхоьллина долу адам, юха цунна чу са кхоьллина долуш долу адам ма, ша и адам дийр дац хьуна, ша хила аьллачу хенахь хила долу шен халкъах тера дийр дац хьуна ша аьлла боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха, и хилпалонаш цара хьахочу хенахь, цара тӀаьхьарий хӀун хьахадо? Цигахь, гӀолехь дерг аьлча, гӀолехь олуш дерг гӀолехь муха хир ду боху цара? Ийман диллина болуш болу нахха, ийман диллина болуш, в общем, ийман диллина болуш болу нахха, уьш ша малайкашалла гӀолехь бу, эр ду боху цара. Иштта цхьа къаьстина Дала ийман диллина хьакъаьстина хилла болу, ийман диллина болу нахха, иштта АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен хьакъаьстина хилла долу малайкашалла гӀолехь хир бу аьлла. Делахь а иза Ӏеламнахана юкъахь хилпало йолуш хӀума ду иза, амма хӀокху аято гойтуш дерг хӀун ду? АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен халкъа, яъни Адам-пайхамар тӀаьхье, Адам-пайхамар тӀаьхье шайн дукхах долуш долу халкъалла, шайн дукхах долуш долу халкъанна тӀаьхьа царна лерам бина АллахӀ субхьанаху ва таӀала, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «Явма надӀу кулла унасин би имамихим». Цу оха эцу дийнахь, дагадайтахь, я Мухьаммад, боху ду, иза хьахаде ахь де, къематде, оха кхойкхур долуш хӀора адам а церан имамца. Церан имамца кхойкхур ду хӀора адам. То есть хӀора адам а ша тӀаьхьаваьзначунца кхойкхур ву Дала. Мухьаммадан тӀаьхьа богӀуш берш Дала: «Я уммата Мухьаммад». Мусан тӀаьхьа богӀуш берш: «Я уммата Муса», бохуш кхойкхур бу. Цхьаболчара кхузахь шайн имам царна кхойкхур ваьлча, лууш дерг цаьрга дийцина долу жайнаш царна кхойкхур ду аьлла. ТӀаккха цу маьӀне дилчи, я ахлал Къуръан, хӀай Къуръан охӀла, хӀай Инжил охӀла олуш кхайкхар хир ду. Цхьаболчара вай йина йолу Ӏамалшка хьаьжжина, цу Ӏамалш царна кхойкхур ду аьлла, ламаз охӀла делахь, хӀай ламазан охӀла, хӀай мархан охӀла, хӀай жихӀадан охӀла аьлла кхойкхуш. ТӀаккха цхьа дика, масалан, хьалха бевлчу нахана тӀаьхьа баьзна балахь, цаьрца кхайкхар хир ду, хӀай я вочу нахана тӀаьхьа бевзарш, я хӀай дика стагана тӀаьхьа ваьззиг аьлла, иштта кхайкхар хир ду. ТӀаккха хӀора адам а Дала шен имамца кхойкхур ву. ХӀора и тӀаьхьаваьзна хиллачунца Дала дуьнен чохь хьанна тӀаьхьаваьзира иза? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьаваьзахь Дала кхойкхур ву иза. ХӀай Мухьаммад умматахойг, я уммата Мухьаммад, аьлла Дала кхойкхур ву иза. ХӀай Мухьаммад умматахойг, аьлла Дала кхойкхур ву иза. И де ду и къематде. Ва ман кана фи хазихи аӀма, хӀо дуьнен чохь бӀаьрзе верг, и бӀаьрзе хилар хӀун ду, ца гар дац иза, делахь бакъо ца гар ду иза. Бакъо ца гуш волу стаг ву иза. БӀаьрзе стаг ву, баккъалла а бӀаьрзе стаг мила ву? БӀаьрса дайнарг вац. Иза бакъо ца гуш верг ву. Бакъо гуш вацара иза. И бакъо шена уллехь йолуш, хьакховдийна йолуш, и ву и бӀаьрзениг кхузахь вуьйцуш верг. ХӀо дуьнен чохь бӀаьрзе хилларг, фил ахирати аӀма, эхартахь хир ву иза кхин а чӀогӀа бӀаьрзе. Ва адаллу сабила, кхин а чӀогӀа тилла. Кхин а чӀогӀа тилла хир ву иза. Цундела Аллах субхьанаху ва таӀала хӀокху аятехь вайга кхойкху, вай тӀенисдеш санна, хӀокху аятехь пайданаш бу. Вай тӀенисдеш санна, дика Ӏамал елаш, нагахь санна къематдийнахь шу шайша кхайкхийта лууш далахьа, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьадаза долуш, тӀаккха цунна тӀаьхьадазалаш боху. Шу тӀаьхьадазаре хьаьжжина, Дала субхьанаху ва таӀала шу кхойкхур ду шуна. ТӀаккха цхьаболу салафаш аьлла, ахлул хьадис, хьадисан охӀла, уьш муьлш бу? Бухари, Муслим, тӀаккха имам Ахьмад, иштта кхидӀа царна тӀаьхьабаьхкина болу Ӏелим нах, иштта цу хьадисца Ӏамал еш болу нах, уьш ша берриш цу юкъа бо. Царна дозалла ду кхузахь. هذا أكبر شرف لأصحاب الحديث. Хьадис охӀлан уггар доккха сийлалла ду хӀара аят. لأن إمامهم النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча церан хьалхаваьлларг мила ву? Пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Аллах Дала уьш кхойкхур бу цу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀарцани. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь пайда хӀун бу? Цу цӀарцани вай Дала кхойкхуш хилча, хӀай уммат, хӀай Мухьаммадан тӀаьхьабевзарш аьлла кхайкхарца, эцу стагана хаьа-кх, сихо ю-кх цунна, хаза кхаъ бу-кх цунна, шега хьесап далале хьалха, ша эцу цӀарцани кхайкхича, ша дикачунна тӀаьхьавазарца кхайкхичи, тӀаккха кхидӀа догӀуш дерг а цунна атта хилар, Дала цунна гойтуш, цунна хьалхе беш кхаъ бу-кх иза. ТӀаккха иштта хӀокху аятехьа хӀора умматта Дала кхойкхур ду шен тӀаьхьаваьллачуьнга хьаьжжина, цунна дине хьаьжжина, я цуьнга доссийна долу жайнига хьаьжжина. Эцу жайница Ӏамал йирий, я ца йира? Дала хьоьга Къуръан доссийра, эцу Къуръанца Ӏамал йирий? Дала хьоьга пайхамар ваийтира, эцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цунна тӀаьхьавезарий, я ца везар аьлла, Дала хьоьга хоттур ду иза. ХӀокху аято юкъа дитина вай, فمن أوتي كتابه, шега жайна доссийнарг, то есть шен жайна делларг, аьрру агӀор, аьлча аьтту агӀор. Аьтту агӀор шен дай жайна делларг, فأولئك يقرؤون كتابهم. Цара шайн жайна доьшур ду. Доьшур ду иза дика хӀума чохь яздина хиларца, кхаъ шайна цу чохь болуш. ولا يظلمون فتيلا. Царна Дала зе дийр ма дац. Дала царна зе дийр ма дац, хурман лаг юккъахь хуьлуш долу тайбармал а. Хурман лаг вай хьадийлчи, цу хурман юккъахь тай санна иштта цхьа жима хӀума хуьлу-кх цу лаг юккъахь, цу харш юккъахь. Оццул Дала ша зе дийр дац шуна боху. Оццул барамехь Дала зе дийр долуш дац. ХӀора уммат ша тӀаьхьадаьзна долу шен имамца Дала кхойкхур ду уьш. Мухьаммадан тӀаьхьаваьзнарг Мухьаммадца, Ӏийсан тӀаьхьаваьзнарг Ӏийсаца. ТӀаккха шен жайна аьтто агӀо делларг, цара и шайн жайна доьшур ма ду. Царна зе дийр ма дац Дала оццул барамехь а, хурман лакӀ юккъехь долуш долу, харш юккъехь долу тай барамал а даже Дала зе дийр ма дац царна. ومن كان في هذه أعمى, ша хӀокху дуьнен чохь хилларг бӀаьрзе, бакъо ца гуш вай ма-аллара, فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Эхартахь хир ма ву иза, кхин а чӀогӀа бӀаьрзе хир ма ву иза, кхин а чӀогӀа тилла а хир ма ву иза. Цигахь нийса волу агӀо хир яц цунна. ХӀунда аьлча дуьнен чохь волчу хенахь агӀо яра цунна, нийсонна тӀеверза, бакъо хьаэца, Далла дӀахьевзира иза, букъ туьйхира цо. Ткъа эхартахь и агӀо яц. Тилла, галваьлла, керста волуш велла, кхин цул тӀаьхьа цунна цхьа а кӀелхьарвала некъ бац. АллахӀ лардойла вай. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره. Баккъала и керста нах герга бара хьуна фитан дан. Хьуна фитан дан. Оха хьоьга доссийна долчу хӀуманах. Ахь тхойна тӀе кхолла а кхолла, оха доссийнарг доцуш кхиниг. ХӀокхунна хӀокху аятехьа дуккха а маьӀнаш даьхна Ӏелам наха, дуккха а бахьанаш а дуьйцу. Керста нах пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, баьхкина, цуьнца хаза ваьхьа хевшина Ӏийна. Хьо тхан эла вара, хьо массо а чагӀор хаза дийцина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дезарг цо дийр дацара те аьлла. Цхьа жимма хӀума хилла цара хьахийнарг. Пайхамарна эцу жимма дагатесина и хӀума. И дийр дара ша аьлла, Ӏазма а ца хилла цунна, тхо, и дийр дара аьлла, сацам а ца хилла цунна. Делахь иштта цхьа хӀума дагатосу-кх хӀора адамна ма-тассара, и жимма хӀума дагатесна цунна цхьана юккъана. ХӀунда аьлча шен къам бусулба дине даре чӀогӀа-чӀогӀа лууш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хала хилла цунна, уьш ша керстаналлехь болуш, уьш ширкангахь болуш. Цара хьа а баьхкина, шега жимма къамел дича, царна дезарг жимма иштта дан пайхамар даг чу тесча, Дала доссийна долу аяте хьажахь. Герга бара уьш хьуна, оха доссийна долчу хӀуманах фитан дан. Ахь цу тхойна тӀе кхолла а кхолла, Къуръанах хьо дӀа а хьаьвзина, тхойна тӀе кхолла, кхиниг бохург хӀун ду? Къуръан оха хьайна доссийна дерг Ӏадда а дитина, царна цхьа жимма царна лууш долу, церан дегӀан безамашна лууш долу хӀума ахь дан герга дара, бохург ду иза. وإذا لاتخذوك خليلا, ахь и дичи-м, цара хьо шайна уллера накъост вина лоцур вара. Не только доттагӀа вина, садикъ ца баха даза, халила. ЧӀогӀа герга вина шайна, хаьржина чӀогӀа дукха везаш верг хир вара хьо царна. لولا أن ثبتناك, оха хьо чӀагӀ ца винехьара. Оха хьо чӀагӀ ца винехьара. لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. Баккъалла герга вара-кх хьо цаьрга товжа, жимма, цхьа жимма цара дуьйцучуьнга ладогӀа герга вара-кх хьо. Дукха а дацара иза. Цхьа жимма цара бохург дан реза вара-кх хьо. ХӀинца хьажалахь, и жимма цу керста наха бохург пайхамар дан реза хиларна Дала цуьнга аьлларг хьажалахь, муха хир дара цо и дича? Дала дан ца дина цо иза. Дала ларвина иза. لولا أن ثبتناك. Оха ларвира хьо, оха чӀагӀвира хьо. Амма оха чӀагӀ ца винехьара, хьо тевжар вара цаьрга жимма. Ткъа хьо жимма цаьрга тевжича хӀун хир дара? إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. Оха хьоьга Ӏазап Ӏовшийтар ма дара боху Дала. Эцу мушрик нахе хьо цхьа кӀеззиг тевжинехьара, ахь цара бохуш долу хӀуманна ахь жоьп даллехьара, оха хьоьга Ӏовшийтар ма дара Ӏазап дуьнен чохь сов даьккхина. Дуьнен дахарехь а сов даьккхина и Ӏазап эхартахь а. ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Цул тӀаьхьа хьуна карор ма вацара. Я Мухьаммад, хьуна гӀо дан, тхан Ӏазапах хьо кӀелхьарваккха цхьа а хьуна карор ма вацара, вайначу хьуна карор ма вацара, боху Дала. СубхьаналлахӀ. ХӀокху аяташкахь пайда бу вайн. Иза АллахӀ Далий бай вай ларде дац къиношах. Цо лардича, Цо тавфикъ делча, ларлуш ду-кх вай къиношах. АллахӀ Дала пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь чӀагӀвина ца хиллехьара, Цхьа кӀеззиг долу керста нах шега аьлла долуш долу цхьадолу хӀуманаш, ша дерриг дац пайхамар кхочушдеш дерг цара бохург, я дукхох дерриг дац, شيئا قليلا, цхьа кӀеззиг хӀума. И кхочушдан герга вара хьо, боху Дала. Цига товжа герга вара хьо. Цара дуьйцучуьнга ладогӀа, товжа герга вара хьо. Цхьа кӀеззиг хӀуманна аьлчи, кхузахьа пайхамар хьаставар а ду. Значит, дукха хӀуманах, оццул цара дийцарх, оццул шена уьш дуьне баккха лааро, и мел долчу хӀумано а, хӀетте а цара лелош долу мекарлонах дика хууш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь адам, хӀинца вайга, масалан, пайхамаре дина долу къамел дичи, вай-м шадерш Ӏехадала там бара. Пайхамар цхьа кӀеззиг долчу хӀуманна хьо цаьрга товжа герга вара. Амма делахь Дала и кӀеззиг долчу хӀуманах ларвира иза цаьрга товжарх. ТӀаккха хӀокху аято кхин хӀун гойту вайна? Цу керста нахе товжарх лардала дезаш хилар хӀокху умматах. ХӀунда аьлча вай цаьрга товжахь, цаьрга вайца кланяться ца дехь цу керста нахе, тӀаккха мел чӀогӀа Ӏазап хир ду. Хаза нехан санна Ӏазап хир ду-кх. ТӀаккха Дала бохуш хилча, хьо цаьрга тевжинехьара цхьа кӀеззиг а, хьуна совдоккхур ма дара Ӏазап дуьненахь, эхартахь, и пайхамаре Дала бохуш хилча. ТӀаккха полностью цаьрга тевжина Ӏаш волчу стагана хӀун хир ду? Иштта, хӀокху аятехь вай чӀогӀа хьашт хиларе ду Деле, Цуьнга вай сацадар дехар, Цуьнга вай чӀагӀдар дехар. Цо ца чӀагӀдахь, вай цхьа а агӀор нийсачу новкъа тӀехь совцалур долуш дац, нийса некъа тӀехь латталур долуш дац, цу АллахӀ Дала вайна гӀо ца дехь. Пайхамаре Дала бохуш хилча, оццул шен халкъах кхоьллина, Дала шен кхоьллина долчу хӀуманах уггар дукха везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьокъехь Дала бохуш хилча, оха хьо чӀагӀ ца винехьара, герга ма дара хьо цаьрга товжа кӀеззиг, бохуш хилчи, فكيف بغيره, и воцучун хьокъехь тӀаккха муха хир ду иза? Цундела бӀаьрг нагӀар тухучу заманна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цуьнга даим вай чӀагӀдар доьшуш хила дезаш ду вай. БӀаьрг нагӀар тухучунна Дала вай догӀмашка дитахьа, вай галдевр ду. Цундела хийла хӀинца тахана вай заманахь дукха-дукха го вайна. ХӀинца цу керстанех бохуш болу бусулба нах тӀехьа адам цхьа шен дегӀе ницкъ билла гӀерташ, хьайх тешаш хила хьо, тӀаккха разный вебинарш, ца вебинарш, разный урокаш, массо а хӀума цхьа адам шайн дагахь, в кавычках, развивать дан гӀертачу хенахь, хьайна тӀе товжа хьо, хьайн хетарна, хьайн ницкъана тӀе товжа хьо, будь уверен в себе, ва хӀара, ва важа бохуш хӀуманаш дуьйцу, адам доллу цхьа гуттар шех тешийта гӀерташ. Ткъа вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма, дуӀа ма Ӏамийна: «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Я АллахӀ, бӀаьрг нагӀар тухучу заманна а сайн дегӀе ма виллахь со. Вай догӀмашка вай Дала дахкахь нийсса 5 минотана вай хӀаллакьхилла дӀадевлла долуш ду. Дала вай лардеш лацахьара, вай тоххара тилла дӀадевлла хир дара. Цундела цкъа а хьайн дегӀах ма теша. Цкъа а АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо чӀагӀ ца вичи, хьайх цхьа хӀума далур дара алий ма хеталахь. Иштта хӀокху хьадисехьа далил, то есть аятехьа далил ду. Дала бохучух дӀатевжина волуш волу стаг, керста нахана тӀетевжина волуш стаг, иза Делан вилаятах дӀаволуш ву-кх иза. Делан лазаме хила долу Ӏазап шена хьакъ хила кӀелвогӀуш ву-кх иза. Иштта хӀокху аято гойту вайна, хьо цаьрга тевжинехьара, оха хьуна совдаьккхина Ӏазап лур ма дара дуьненан дахарехь а, совдаьккхина Ӏазап лур ма дара эхартахь а, хьуна гӀоьнча хир ма вацара тхойна дуьхьал бохуш долчу аято хӀун гойту вайна? Стеган дарж лакха мел хуьлу а, Дала бохучун цо хилпало йичи, Ӏазап цунна алсам хилар гойту. ТӀаккха Дала пайхамар зударшка боху: «يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين». ХӀай пайхамар зударий, шух эрчо йинарг, билгал йолуш, масалан, зина доьшча, цунна Ӏазап Дала дийр ма дара, шозза совдаьккхина. Шозза совдаьккхина, кхечарна дечул а совдаьккхина. ХӀунда аьлча уьш пайхамар зударий бу. Цундела Ӏелим стаг. Цо, масалан, Ӏеса хӀуманаш дича, иза даккхий хӀуманаш лелийча, даккхий къинош цо дича, кхиболчарел чӀогӀа Ӏазап цунна хир ду. Дарж алсам мел хуьлу а, Дала бохучун хилпало йича, Ӏазап алсам хир долуш ду. Масалан, дуьненан масаллица вай далийчи, паччахьан уллехь волуш волчу стаг, цунна куза тӀехь вехаш волчу стаг, цуьнгара цхьа ледарло яьлчи, паччахьо цунна чӀогӀа таӀзар до, генахь волчу стагера даьллачул а. Цундела Дала баха пайхамаре: хьо шена герга ву. Дала хаьржина ву иза. Цуьнгара и жимма тевжар цу керста нахера хиллехьара, совдаьккхина Ӏазап Дала дийр дара баха ша, дуьненахь, эхартахь. Цунна меттиг лекхара ю, цуьнгара жимма даьлла долуш долу хӀума Далла гергахь доккха лоруш ду. Цундела пайхамар Дала ларвина иза. Иштта хӀокху аятехь билгал ду, Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвина хилар къиношах. Цкъа цу тӀехь тахана дерзор ду вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.